Ad nuɣal ihi i tikkelt nniḍen ɣer dagi, ɣer le plateau n Berbère Télévision, imi deg uḥric n yidles tikkelt-agi yerna yiwen yiḍ daɣen, ma hwa-yawen tikkelt-agi d tameɣra, ara d-yilin di tzeqqa n le Cabaret Sauvage s lmendad n Berbère Télévision, d yiwen ucennay umi qqaren Nour Kabylie. Acḥal ayagi ur yexdim ara timeɣriwin yecban tigad-agi, yuɣal-d tikkelt-agi, u deg umkan daɣen i d igerrzen, win umi qqaren le Cabaret Sauvage, ahat aṭas deg-wen i deg ḥerran imukan-nwen si tura, mebla ccek ahat mazal kra seg-sen i kunwi daɣen ara d-yerzun i uzekka. Nour Kabylie, azul fell-ak, merḥba yes-k ar uɣmis n Berbère Télévision. Azul fell-ak, Lewnis. Amek yettili Nour, les répétitions i tazwara, mi wakken ad nehḍer kan s lemɣawla, seqsi amezwaru, yaḍra ẓriɣ d akken kit leqdic, truḥeḍ-as ddac ddac, aṭas n lumuṛ i d-theggaḍ, keččini akked wid ara d-yasen, acḥal ayagi ẓriɣ tettidireḍ di tmurt n la Suisse, aql-ik dagi di tmurt n Fransa, leqdic-inek qrib yiwet n ddurt i d tessewjadeḍ iman-ik, amek i iɛedda usewjed akka ar aseggas-agi? Meḥsub aql-aɣ, ma tebɣiḍ, aql-aɣ newjed i uzekka, ncallah. Asewjed-agi iɛedda akken iwata lḥal. Akken i tmennaḍ keččini. Exactement, ouais. Voilà, les musiciens, wid i d-yusan, wid ukud ara txedmeḍ tameɣra-agi, mebla ccek ad d-iniɣ d akken tikwal lumuṛ ixuṣ da, izad da, yella wanida, yeɛni, treqqɛeḍ akk tiswiɛin, tura kullec igerrez, oui. Voilà, d ayen i d igerrzen, i wid ara d-yasen bla ccek, yella wacu da ttraǧun, d wayen akken ara ẓren. Ad nehḍer ɣef wayen yeɛnan le plateau, yeɛni wid ara yecnun, teẓriḍ akken telliḍ keččini, inebgawen-ik daɣen, d wid ara d-yasen, u nettwali-d ttṣawer, imi akken imi tettheggim iman-nwen i tmeɣra-agi d-iteddun, teẓriḍ akken telliḍ keččini, icennayen ara d-yasen daɣen ikit, mačči d menwala, bla ccek ttwassnen daɣen ikit, kečč i ten-yextaren, yaḍra nutni daɣen ikit, amek ara d-cnun, amek ara d-asen, amek ara k-ɛiwnen, neɣ kečč i sen-yessawlen, neɣ usan-d kan di lemɛawna-inek? Non, nekk i sen-yessawlen, puisque d lɛibad meḥsub d imeddukal-iw. Et puis ssewjden dɣa akka ssewjdeɣ ula d nekkini i tmeɣra-agi uzekka, donc akken ilaq lḥal. Voilà, ẓriɣ d akken imi nhedder ɣef wahil, azekka d tameɣra s wazal-is di Cabaret Sauvage. Ẓriɣ d akken keččini d yiwen ucennay, nettwali tizlatin-inek, d yiwen i deg ixeddmen seg wul, tizlatin ara txedmeḍ, d ayen umi d tettḥulfuḍ, u ẓriɣ d akken aṭas ara d-yasen, ad d-asen ahat yimɣaren, ad d-asen yilmeẓyen, ad d-asent telmeẓyin, ad d-asent tullas, ad d-asen yilmeẓyen daɣen, i wid ara iceḍḥen, i wid ara yeslen, ay yesmuzegten, yal yiwen, ur ẓriɣ ara ma theggaḍ akk annect-agi, yal yiwen ad as-tefkeḍ lkaṛ-is. Ayagi heggaɣ-t-id i lkul, heggaɣ-t-id. Donc ad naf agad ara d-iruḥen azekka, ad d-afen tuɣac n ccḍeḥ, ad d-afen tuɣac n tmesla, ad d-afen meḥsub kul yiwen, ncallah ad d-yaf lkaṛ-is. Voilà. Bɣiɣ ad k-id-fkeɣ asteqsi, uqbel ad d-uɣaleɣ ɣer wayen yakan i asen-theggaḍ ahat. Ẓriɣ d akken keččini ad tecnuḍ, acḥal ayagi tɣabeḍ ɣef wayen yeɛnan la scène, i wakken yeɛni ad txedmeḍ timeɣriwin yecban tigad-agi. Tuɣaleḍ-d kan, teswakreḍ-as i Cabaret Sauvage. Ur tugadeḍ ara ciṭuḥ? Non, ur ugadeɣ ara. Non, ur ugadeɣ ara, parce que ẓriɣ Leqbayel-nneɣ dagi i Paris, donc y a pas de problème. Asewjed-agi nsewjed diɣen akken ilaq lḥal, u diɣen ayen i d-skelseɣ akk, ayen i d-jemɛeɣ akk i 10 snin ar deffir, azekka ad t-id-fkeɣ akk ar Cabaret Sauvage. Donc il y aura des surprises de chansons aussi. I wid kan i d ad-yettwalin, ahat ssnen-k zik, tasuta-inek ssnen-k akken iwata lḥal, icennayen n zik daɣen ukud tecniḍ, aseggas-agi ad ak-id-mmektin, xas ma yella nezmer ad d-nini d akken d kečč ara yezwin aɣebbar i iman-ik s iman-ik? Akka, d awal lɛali. Tanemmirt-ik a Lewnis. Voilà. Donc isem-ik Nour Kabylie, ad d-tnewwreḍ taswiɛt azekka, pourquoi pas, ncallah, ncallah. Akka. Oui. Ma hwa-yak, imi ẓriɣ d akken txedmem yiwen n leqdic, theggamt, anda i d-tettheggim iman-nwen uqbel ayen ara d-yilin di Cabaret Sauvage i uzekka i tmeɣra-agi. Ahat d tazwart kan i wid ara d-iwalin, akken qqaren d yiwet n lbenna kan uqbel ad nwali amek ay teswejdem iman-nwen i kra n tezlatin, umbeɛd ad d-nuɣal ar dagi ar le plateau. Voilà, wagi d yiwen kan ugzul, ad smektiɣ dakken llan neɛqel kra icennayen ar daxel, wid yakan daɣen ara yilin yid-k, les musiciens mačči d menwalat, wid ara yilin yid-k, icennayen ara d-yasen, wala gma-k daɣen Yusef daɣen, netta ad yili gar le plateau, wid yakan ara d-yilin di tmeɣra-agi. Ad k-nini afud igerrzen, yernu ẓriɣ ara ahat imeslayen ineggura i wid i d-yettwalin, acu ara sen-tiniḍ i uzekka n lḥedd, ad d-asen s tuget, xas ma yella ahat mazal kra imukan. Donc, akka ad d-iruḥen, ad sen-iniɣ merḥba yes-wen déjà dès maintenant. Il y aura des surprises, akken i d-nniɣ zgelli, il y aura aṭas n les chansons ara yilin, meḥsub ur yi-meslin ara. I ssarameɣ ad ruḥen diɣen imekwan-agi d-iqqimen mačči xilla, mais ssarameɣ ad ten-iɛǧeb lḥal, quoi. Voilà. Voilà. Nour Kabyle, ad k-iniɣ tanemmirt-inek, ad k-iniɣ afud igerrzen i uzekka, tameɣra igerrzen, newwer-itt ihi am akken i ilaq, akken yeddukel yisem-ik akked tmeɣra-agi uzekka di Cabaret Sauvage, i kunwi irkel, i merra ahat ur yewwin ara imukan-nwen, d tagnit i wakken ad truḥem, ad twalim tameɣra-agi di Cabaret Sauvage, Nour Kabyle, Louk d yimdukal-is.